Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ailla Bangladecór kemp Koksbazaror mazé becá becí gór ókkol uin dóri furi giyói hoddé endilla fúna zar. Hon kempot óile Thenghali kemp 13 mazé uin dóijje. Inor mazé becá becí gór ókkol furi giyói uin laganor zoriya. Ar mosjid ókkol ó furi giyói. Baade ar sentar ókkol furi giyói. Ofis ókkol furi giyói. Becá becí hóti óiye Rohingyar endilla dehá zar. Aró becá becí manúic ókkol gáil ói giyói, ar duan ó hodún furi giyói hoddé endilla yó fúna zar. Kiyór abas uggúa fuittí, kiyór abas uggúa? Gasór tangir abas fuittí. Oin ya ikká báñger, uttor mikká, uttor mikká báñger, bazar uzu báñger oin. Oin boro ói giyói, boro ói giyói. Bazar dóijje gái. Bazaror fosína uttú bazar dóijje gái. Ó bái, dekó, soya, soya. Ki fura furi. Keisu bái, mila uttú de mal na. Soya. Uttú furi furi así de. Ya, mazé hokká main de ona ciliya. Baga hai surot de hom. Ó, zeto to ondore dekó diya. Ó, boyaro aigiyói diya. Ó Allah. Ekule diyé de. Ekule fara giyé. Lamar kor kin bato na ciliya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde cúkkurbar, 24 tarík, 5 mac, 2024. Thénghalir mazé zumar age uin dóijje dé onorá soón. 11ta, 11:30ta bazé dé, etónor mazé uin dóijje dé onorá soón. Añára saidde, sakkóri dahá zar, dúa dahá zar, añára duróttu zai zum gorí saidde. Thénghali bazaror mazé dóijje hoódde endilla fúna zar. Añára duróttu sai saidde bicí dúa dahá zar, obar bicí dúa dahá zar. Camp 5 no hote teng hali bole. Camp 13 dole. Camp 13 niki? Camp 5 niki? Babu hali. Camp 13 hali. Teng hali, camp 13. Office furot da? Kol gojjo? Bedar gari diya, teng hali ya.